Kaluguran kong kabataan, inasal pantayanan, Impong Banuang 2017, diniklara niya ng kinatamong CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, bilang banwa na ng parokya. Ingamanong parokya, iba't siya ingamanong Griego, para oikos. Uli na sabi ng para, asiping, kayantabi. At yung uli na sabi ng oikos, bali. Yung uli na sabi ng parokya, asiping, bali. At ang katanakatamo ng banwa ng parokya, pakipagsiping tambali, pakipagkapwa tao-tamo, at yung balang bali, metong yung komunidad. At botang din tao biyasa lang makipagsiping bali, ing balang bali, maging metong yung komunidad, uklod ng pamikalugod, pamisan metong, bali ng Diyos, pamilya na ng Diyos. Yan po yung metong para santamo, king parokya, pito tamong baryo, uklorano sana ng pamikalugod, anting meto nga pamilya, kapuso, kapatid. Balo tamo alang taong mabibiye para king sarili namo. We do not live our lives all by ourselves. No man is an island. Kailangan tayong Diyos. Kailangan talang pingari tamo. Kailangan talang kapatid tamo. Kailangan tayong balang metong at metong. Huling kaligtasan ay alok na kikatamo ng Diyos, aranasan tayo within a family, within a parish, within a community. Kinita mo aranasan ng lugod ng Diyos. Kinita mo aranasan ng kaligtasan ay alok na kikatamo in the parish, within the community. Pagka naman ikakata mo yung pamaglakbid na rin Israelita kin disyerto. Namno ka rin biglayaglay ba't king Ehipto papunta king labwat a pangako. King ka rin ang pamaglakbid, kaya pwedeng magdili-dili. E may pwedeng bantangan ng disyerto, ikang dili. Kailangan mo rin kaya mo. Kailangan may komunidad. Bang meras sa king labwat a pangako, mabiye. Nung malakwan kang magdilidilig ng disyerto, mga skad kang anting butiking melami. Alakang kayabi. Dakaran niyang papunta king bayang biye, pambena ng kayakang community. Nabi ng asawa mo, kasawag me, para meras ka king banwa. Ing pamilya mo, kasawag mo lang, bang meras ka king labwad a pangako. Kanawan, kete kinyato, at talangang gabi, o tangalata ng heni. Nabi nga manong parokya, another meaning of the parish, anuwang mitang siping bali, nune at traveler. Ito nga pilgrim, maglakbeta mo kaya ni kinyato, papundaking bayong labwad, papundaking bayong banwa, a new heaven and a new earth. Kaya mong binon-binon ang panahon ng larawan ng parokya, masipag a pari, matamad a parishioner. Masipag a pari, spoon-feeding, ing pamamiyag grasya ka rin tao. May nga rin mong impritil, potang buklat me, murang grasya, sasalod na laring tao, very passive. Sipagin pari, panay na lang grasya rin parishioner sa ting laiko. And then minaliwanag man yung senaryo na ng parokya, masipag ang laiko, matamad ang pari. Then laiko ilang tutulak king parokya. Then laiko ilang gugulyot king parokya. Kabang yung pari matamad siya, makaluklukya mo, alayang gagawan. Kaya ang binunang panahon, din laiko ilang makaluklok, din pari ilang gugulyot at tutulak. Ngayon liwanin, makanitang larawan tamo. Ing larawan tamo,
Metong yung balaya na maglakbe, Pilgrim Church. Metong yung balay na maglayag kiniking yato, ating mga di, ating magmisa, ating mag-Bible sharing, ating mag-charismatic kampong El Shaddai, ating babye, mission relief, ating mag-aral, ating manaral, ating tuturong kadisismo, atin mo naman mamalis, atin mo naman manayos, atin mo naman mag-organize, atin mo naman may papatid, atin mo naman may bubungil, atin mo naman may sasakal. Pero sumangit ng kakulangan, ganapanan. Sumangit ng kasalanan, larinan. At bodang pisanib tala, rimper sa atam, masaluso yung milaka ng parokya, papunta ng bayong banwa, ambo bayong yato. My dear friends, esangkan ng kamalyan, esangkan ng pamipate-pate, para maudlot ng kiratamong pamaglakbe. Let us move on. Our journey is moving on, and we cannot stop on the way. At kitang-kiratang pamaglakbe, we have each other, and we have God. Dapat na may sawa, podang bendisyon pala, mitalnanan lang wana naghamat, bisanib persada. You have God, and you have each other in your journey, in your trek as a married couple, until death do us part. Kaya beda ka, kaya tameda ka, kaya kapeda ka, bitalnanan katagamat, misanib persa kata, pang misadsad kata, ang daking kamatayan. Misanib persa tamo bilang neto nga parokya, ing PPC, ing kiratamong CPC, deng ROM, deng kiratamong ministries, ing Fiesta Committee, deng Damas, at miyayaliwa pang grupo, ang buong manimuna, o ang misanib persa tamo. Paglaitang parokya ng San Andres, itong bayong banwa, ang buong bayong yato, apangarapan na ning akong gito. But dear brothers and sisters, parokya. Meron tang parokyang maglakbe kay tiking yato. It is a journey. Aliwa mo itang parasan tamo, nunay itang karanasan tamo. The experience of being together is not how long that we have been together, but how much we have loved each other. Along the way, itang karanasan. Ating kapag nasana ng kiratamong CBCP, it is not only parish management, it is not only parish organization, pero yung pamibiyebye, kasalpantayanan, yung kiratamong dinan concern, ing pamiyabe, ing pamakirake, ing pamiyutos, the fellowship, participation, ang buong pamakyabe ng balang metong o hindi ng tamong pansin. Aliwa mo yung organization tamo, aliwa mo yung kiratamong officers, doon yung biye kasalpantayanan, biye ating malasakit at lugod kaparang tao. Bali po, nung ating metong ang parokya yung Pampanga, amani muna, palagay ko mani muna yung tantaba. Ingakakit na rin tao king Facebook, mabino ganyan to. Makapamulala laking malinyari king kandawa. Yan po December 8, migmisa po ka rin king Immaculate Conception Parish, Balibago. Payo misa, lepita na kong Father Dan Dison. At nga na sinabi ka na ako nga pong Dan Dison, akong Greg nga na, maya po oras. Balo mo, dakala rin paring bisang medistino kandaba. Mentong na Father Dan. Kasi kakit biging Facebook, very organized in parokya ng San Andres. Mabiyaya in parokya ng San Andres. Bigit kitang sinabi na nga pong Dan, sana sinabi na, mabiyang kasalpantayanan at may kakalugod lang ding tao in parokya ng San Andres. It is more than a house, but a home. It is more than a church building, but a community of love. A community of faith, hope, and love. Diyan sanang dikilan tamo itang.
Sir Larry, PPC, ang Pulang Manungkulan, we keep on challenging you to do better and to give more and to share more in our parish. O inimbunga na ni kiratamong pamirakayan. O inimbunga na ni kiratamong pamiya pagsarili para king kapakananan ng parokya. And today as you begin the simbang bengi, tara na king Belen, metong yang kayagkatan. Ing Belen, metong yang larawan, a statement from God na sasabi, o ining bale ko, o ining pamilya ko, ing Belen. Naniwarin pamilya na ng Diyos, naniwarin bale ng Diyos, alayang bakod. Ing bale ng Diyos, alayang makakapat-kapasbol. Ing bale ng Diyos, alayang makasarang awam. Makabuklat siya ing bale ng Diyos. Banuat yato, pisan metong ano ning Belen, ding anghel at ding tao, ding makwalta, ding pastol, ding mapantas, pisan metong no ning Belen. Itamongan ngayon etsuta mo king Belen, numnunga rin ding makwalta, ding kalulu, ding lupad, ding ala, ding atin, ding anak, ding matwa, ding masikan, ding emegaran, di akadim, ding Belen, metong tamo mo. Uling kaya betay Diyos. My dear brothers and sisters, karin kin Belen at Chuy Mariam po Jose, manalangin niya. It was more than enough. It was all they have. They have Jesus. Kanang Mother Teresa, give me Jesus. Only Jesus. Always Jesus. It was more than enough. At ang Chuya kaya nga pong Ginoo, sapat na. At migit pa kitang sapat ingat Chuya. Inimpas ko po lang paluban tayo nga pong ginugimbiyeta mo. Sapat na, Lord. It's more than enough. What can I ask for more? Iglugod mo, igbiya ko, ikasalpantayanan ko, o inimpakibat ko, ingkasuyuan. Yakin ikimbilhin, makaya paging Ginoo, yan nakikilikan Maria. Bakit? Ing Bethlehem balene ning tinape, at Jesus ing tinape ning biya. Pabine kaya mo yung kayang sarili. Diyan pag nekirata mo yung kayang sarili. Smorgasbord. Pabine kaya mo Jesus yung sarili na makaya pagyaking lalabangan. O yan yung lamesa ng Eucharistia. Yan yung lamesa ng ini. Patsepo din tamong agape karinting Marian Center. Magagamit siyang lamesa ng ini. Manyaman ang pamangan ng biya pag kinlamesa ng ini. Pero magigitang manyaman na pamangan, in pamangan ng kaladwatan, in pamangan ng manalamisa, at migit pa kanita, in pamangan ng kasuyuan ta. O yan yung Belen, metong yung kayagkatan, yapagtaying sarili ta, para king metong at metong. What have you, what have we, our time, our talent, and our treasure. Pasko na every day of the year. Watang yapagtaying sarili tamo, kin malugod na kasuyuan, kin Diyos, kin parokya, at kin metong at metong. Talangad tamo. Panalangin ding manda, at wanta mo kin mayupayang